Hnub no na, hnub no kuv muaj tus phab ej Keem Lis yuav tuaj nrog kuv tham, wb yuav tham txog nws qhov keeb kwm ua movie thiab nws ho ua tau dab tsi tshwm sim tshiab nyob rau xyoo no rau peb sawv daws tau paub tau pom na. Tab sis mas ua ntej no no ces zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj kev deb deb tuaj. Kuv yeej paub ib txhia tuaj Nplog teb, Thaib teb, Fab Kis teb, Canada teb, txhua txhua txhia qhov chaw yom, nyob rau teb chaws Amelikas no kuj tuaj thiab yom, ces zoo siab txais tos nej txhua txhua tus na. Zoo siab ntau uas koj tseem muaj lub sij hawm tuaj koom nrog rau kuv rau hnub no thiab. Nyob zoo cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev los yog peb tsoom Hmoob nyob rau California no na. Kuv yog Keem xeem Lis, tej zaum ntev ntev lawm nej kuj yuav tsis nco qab txog kuv lawm thiab, tab sis mas hnub no los yog lub sij hawm no kuv kuj ua tsaug rau Hmoob SATV kuj muab lub sij hawm no rau kuv thiab, ua tsaug rau Maiv koj thiab, koj kuj muab sij hawm no pub rau kuv tau hais ob peb lo lus rau peb cov niam cov txiv sawv daws thiab. Thiab tsis tas ntawd los kuv kuj thov txim ua ntej thiab, kuv tuaj no kuj tsis yog hais tias kuv yuav tuaj khav los yog yuav tuaj qhuas txog yam dab tsi. Yeej vim yog xyoo no kuj yog muaj txoj hmoo zoo los yog kuv kuj npaj npaj ib xyoos ces kuj npaj tau ib daim movie tshiab thiab, thiaj li tuaj tshaj me ntsis rau nej cov niam cov txiv los yog tuaj qhia txog kuv tus kheej rau nej hais tias kuv ho nyob zoo li cas thiab tam sim no ua dab tsi rau dab tsi lawm txog qhov twg lawm thiab. Koj ua movie tau, twb tau ntev ntev lawm tab sis mas thaum koj nyuam qhuav tshwm sim ua movie kiag no koj tsawg xyoo? Hais txog hnub nyoog no mas lub sij hawm ntawd tej zaum nyob rau thaj tsam 20 xyoo ntawd. Tseem hluas kawg yom. 20 xyoo ces kuv ho yog qhov nyiam movie xwb no ces thaum kuv xav tias ntshe koj tias 8 xyoo 9 xyoo li uas yus paub ntshaw ub ntshaw no xwb na yom, ces kuv yeej nyiam txog fab movie no. Xab maim peb nyob Vib Nais na yom, nyob Vib Nais ces yus tseem me aiv tab sis mas yeej nyiam zoo li Jackie Chan ntsej lwm cov movie, cov movie Suav plaub ntev tawm tej no ces yeej dag cov laus tias mus school na yom, kawm ntawv sis ev hnab ntawv dag nyiag kev saib TV lawm ces kuv yeej nyiam puag thaum ntawd los, ho yus lub siab yeej xav tias muaj ib hnub kheev lam yus ua tau li lawv no na. Ces kuj peem peem los txog tam sim no, txoj kev mus Suav kuj tshwm sim me ntsis thiab tab sis mas kuj yus peb haiv Hmoob tsis muaj teb chaws na yom, ces ua tau li peb no xwb kuv xav tias yeej, raws li kuv xav kuv yeej xav tias yeej zoo thiab rau kuv. Ok, zoo kawg. Ces yog no ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ne, leej twg yog koj tus phab ej ua movie na? Li kuv hais ntawd, thaum kuv paub nyiam movie thiab ces zoo li Jackie Chan yog tus thib ib kiag rau ntawm kuv na, kuv nyiam tshaj plaws na. Feem ntau koj cov yeeb yam koj ua no yom, nws yog kev sib ntaus tej ntawd xwb. Kuv tsis tau pom koj ua ib daim movie na sib hlub li, koj puas muaj thiab? Kuv mas xyov li tiag, kuv mas kuv pheej nyiam ua movie sib ntaus ntau xwb tab sis mas nyob rau kuv lub neej ces kuv kuj tsis txawj sib ntaus thiab. Tiag tiag lawv ntaus yus ntau yus tsis ntaus lawv li tab sis mas kuv cov movie sib hlub mas kuv nco tau zoo li ua ib daim nrog rau Tshau Hawj, daim ua ntsuag ciaj ntawd na. Daim ntawd ces yeej, daim ntawd mas muab saib kuj yog yuav hais tias sib hlub kiag, ua movie sib hlub kiag mas kuj tsis tshua yog thiab, zoo li daim ntawd mas yog movie ntsuag na yom. Tab sis yog muab hais rau kuv ces yog nam sib hlub lawm no mas, qhov tias kuv tsis muaj nam sib hlub ne ces daim ntawd thiaj yog nam sib hlub. Daim ntawd yog koj play, koj play tus phab ej kiag los yog koj play tus? Daim ntawd kuv yog tus phab ej thiab ho muaj Xab nyob hauv thiab. Xab wb ob leeg ua thiab tab sis mas thaum ntawd wb yeej tseem npaj nauj tsawv thiab. Wb mus los tham daim tam sim no, daim no hais tias Teev Kuj Muag Ntshav. Ok, daim Teev Kuj Muag Ntshav daim nej pom daim nyob ntawm wb qab no na. Teev Kuj Muag Ntshav no, koj qhia me ntsis zaj dab neeg nyob rau hauv no nws ho mus li cas thiab ho yog vim cas ho sau hais tias Teev Kuj Muag Ntshav? Daim tshiab Teev Kuj Muag Ntshav no no mas tos kuv ho tis tias Teev Kuj Muag Ntshav no no mas vim ua li kuv pheej dag, ib sij huam xwb na yom, ib sij huam xwb, lawv cia cov neeg phem tuaj muab peb cov niam cov txiv los cov me nyuam yaus tua tuag pawg lug na yom. Ces ua rau muab cov hluas thiab muab cov ntxhais ntes khi tag na ces muab cov yus niam txiv hlais kiag caj dab rau yus ntsia no ces qhov ntawd ces mob siab tshaj qhov mob siab lawm ces thiaj li tshwm sim lub npe tias Teev Kuj Muag Ntshav no na. Kuv zaj movie no yog li no tab sis mas yog yuav piav pem paus ti nkaus nram ntsis no mas nws yog ib qho uas ntev thiab nws muaj zoo li peb lub neej nyob rau hauv zaj movie no na. Ho kuv piav qhov suaj tias lub neej thib ib ces nws ua txog li ntawm kuv txiv ib tug neeg xiam oob qhab na yom. Ib tug neeg ua li peb Hmoob xiam oob qhab, mus tsis tau kev zaum laub xwb na, zaum saum lub laub ces mus dab tsi los yus ua tub yus thawb thiab koj tsuas tuav koj txiv mus rau ub rau no thiab yus niaj hnub mus nrhiav tshuaj los qhwv kam yus ib vam tias ib hnub kam yus txiv mus taus kev sawv tau mus rov qab zoo li qub no na. Tab sis hnub kawg uas thaum kho kho tau kuv txiv zoo kiag ntawd lauj no ces nyuam qhuav zoo kiag mus nyuam qhuav pib mus taus kev xwb no ces cov neeg phem tuaj muab tua tuag kiag lawm no ces qhov no ua rau yus mob siab ob teb npaug ntawm qhov uas yus txawj txawj cia siab, yus twb cia siab hais tias nws yuav zoo na, khwv khwv kho nws na yom. Tab sis thaum kawg nyuam qhuav pib zoo lawv twb muab tua tuag kiag lawm ces thiaj li tshwm sim ua teev kua muag ntshav no na. Nyob rau daim movie no nej mus thaij puas tsawg qhov chaw? Peb thaij nyob rau sab Thaib teb, peb thaij rau pem Chiang Rai xwb. Zaj no ces lub roob tsaus ntuj ntawd ces tam sim no kuv muab nws ncig thoob plaws li lauj. Peb sib caum sib tua dai tsua ces dai kiag lub roob tsaus ntuj ntawd nej pom no ces nej rhiab neeg tsawv thiab. Tus nas ej wb yeej mus dai kiag tom lub roob tom qhov uas lawv tias Thaib tias Phu Tshib Fab na yom, Tshib Fab yog lub roob taw ntuj no yog txhais tiag tiag na. Ces nws zoo no ces yeej tu nrog hauv no ces yog Nplog, Hmoob Nplog nyob hauv no. Ces wb yeej mus dai kiag puag tom no ces cov laib caum wb tuaj tua, wb yeej khiav nkaus rau tom lub qab tsua tom no yeej rhiab neeg tsawv. Ces lawv saib li muab hais tias li kuv niam saib kiag xwb kuv niam yeej saib tsis taus li ho tias lawv cov laus lawv hlub hlub yus na yom. Tsis yog, qhov ntawd yog poob ces tsis hais pw hoo maum li. Poob ces nej tsis pom kuv li. Poob ho ces tuag li xwb. Qhov pw hoo maum no peb sib ntaus ces tus nas laib nws ncaws rau kuv sab ceg no ne. Ncaws kuv sab ceg no ces qis, qis ces yeej tsis yog qis li yus ncaws npas tej qis xwb, kuv tsis paub tias ua cas nws ncaws cas ua rau kuv sab ceg no cia li doog ntshav es nws xiav tais na yom, o tag no ces kuv sab khau kiag tom no xwb yeej rau tsis haum li os. Ces kuv mus tsis taus li ces lawv muab kuv nqa mus zaum thaum, nej saib daim movie no ces nej pom thaum lawv muab kuv nqa nqa mus zaum tab sis thaum ntawd mus tsis tau o, thaum nyuam qhuav raug ntawd ces kuv mus tsis taus ces dhau kiag ntawd ces peb mus so cim ces o ces lawv pais hoo maum ne. Ces tau so tau plaub hnub ces twb tsis tau zoo li tab sis mas kuv hauj lwm ces kuv nyob tsis tau na yom, qhov tias kuv cov hauj lwm, kuv cov sij hawm tav zus tav zus ces kuv yuav tau ua kam tiav na. Ces peb tau mus yuav cov niag spray, cov niag tshuaj kis lais lawv ncaws npais thaum lawv raug muab lawv muab txuag na. Ces kuv mus yuav tau ob poom no coj los txuag kuv sab ceg no, txuag rau kam loog xwb ces peb rov qab mus sib ntaus. Sib ntaus tag yeej tsis rov qab mob, rov qab los zaum so, so ib pliag rov qab muab txuag loog ces rov qab mus ua no xwb ces kuv ua li ntawd zaj movie tiav ces kuv thiaj laib los tsev thiab. Nej saib hauv ces nej pom cov peb sib caum ces nej pom kuv dhia kuv ib deeg ib deeg na yom. Qhov ntawd yeej mob, kuv ua kam dhau xwb na ces twb ua kam lawv txhob paub los saib yeej tseem pom tib deeg tib deeg. Khib tiag tiag li, kuv yog koj mas ntshe kuv twb hais tias kav liam los tso tseg ib hlis tso los mam rov qab tuaj thaij los. Kuv twb hu los rau tim no tias o raug mob ces kawg los tsev lwm xyoo mam rov qab los ua. Tias o tsam rau qhov kuv hauj lwm na yom ces tsam lwm xyoo koj tsis muaj vacation los mus thiab ces yog no ces nrog hauj lwm tham seb hauj lwm puas kam kuv tau nyob li ib hlis ntxiv no ces kuv nrog hauj lwm tham lawv tias lawv tsis kam no qhov tias hauj lwm busy na yom. Ces kuv thiaj laib ua kam tag zog no. Tab sis zoo ntau koj twb ua dhau thiab yom, ua dhau thiab ho ua tau daim movie no rau peb saib thiab. Nyob rau daim movie no qhov scene twg qhov nyuaj tshaj plaws rau koj? Qhov nyuaj no mas nyuaj rau qhov uas peb rho rab taus sib ntaus sib tua na, qhov tias zaj no mas rab taus no mas yog ib rab peb rho ces cov taus tiag tiag thiab no ces nws yeej dev ntsawm heev os. Thaum kuv nqa rab taus ces lawv cov phooj ywg lawv tsis kam los ti kuv li na, qhov tias lawv ntshai thiab tsis tas rab taus ntawd mas nws hnyav rau kuv na. Yus me thiab ces rab taus taus tiag tiag yog peb Hmoob cov taus txhib taws na yom. Ces nws hnyav, ces ib yam li thaum yus mus kiv rab taus no los zoo li nws hnyav rau yus thiab ces qhov ntawd yeej control nyuaj rau kuv. Ho yog dua li tej dhia sib mos ntawm tej xwb no ces zoo li kuv no ces kuv ua los na yom, kuv ua los lawm ces yeej tsis tshua nyuaj rau kuv. Ho qhov uas li koj hais nyuaj no ces yog thaum koj nqa rab taus koj kiv mus kiv los tej ntawd qhov ntawd mas rau qhov tus nas ej nyob ntawm kuv ib sab thiab mas kuv yeej hais yog muaj li uas ob zaug kuv kiv yau los raug nws no kuv ntshai kawg nkaus. Teb yim plig ntawm nws ib sab no xwb kuv, rau qhov thaum xub thawj kuv tias yog kuv kiv no ces koj yuav tsum nyo tab sis mas nws tsis nco qab nyo ces kuv kiv rab taus los mus ces teb yim plig ntawm nws hauv pliaj no. Kuv yeej ntshai kawg yog tias raug xwb mas xyov kuv ua cas li. Tau niam yau mas twb zoo tab sis mas tsam ho tsis tau niam yau thiab ne ces lawv ua ua no yus thiab no ces qhov ntawd kuv yeej ntshai kawg thiab. Kuv twb tos tsis tau saib thiab lauj yog no. Wow, yeej txaus ntshai thiab txaus hlub thiab tu siab thiab. Yog koj cov nas ej los yog cov phab ej nyob rau hauv koj nrhiav puas nyuaj thiab? Thiab muaj leej twg leej twg? Zoo li ob tug kuv twb pom ua movie dhau los thiab. Yog, cov hauv ces feem ntau ces yeej yog tib co uas yeej ua movie dhau los xwb. Cov uas koj tias nrhiav puas nyuaj no qhov nrhiav kuv rau hauv tias kuv mas kuv yeej muaj cov phooj ywg tim ub ne yom. Ces kuv yuav mus no ces kuv yeej hu rau lawv tias ok, kuv xav nej tus no tus no tus no na ces nej tiv tauj rau kuv na ces lawv hu tau rau lawv ces kuv tias vas thib no xwb kuv mas kuv ua hauj lwm mas kuv tsis muaj sij hawm los ncig es mus thauj tus no mus nrog tus no tham na. Koj yeej meem tiv tauj kom tau zoo ces vas thib no kuv nqis kiag kuv thej ces nej tsum tuaj nyob kiag pem qhov chaw tos xwb ces kuv los ces peb ua kiag xwb na. Ces koj tsis so li los? Koj tsis zoo li ib txhia mus nyob li ib hnub ob hnub mam mus thaij. Kuv tsis tau so li, kuv mus txog kiag tim no, ya txog ntua tid xwb ces txog kiag hnub no xwb ces kuv yeej mus xyuas chaw na, mus xyuas chaw kiag tias kuv nyiam qhov chaw no qhov chaw no na ces peb ua lub tsev rau qhov no, ua lub tsev rau qhov no na ces lub tsev no raug nyiaj npaum cas koj muab nyiaj tsuag rau cov phooj ywg tias ok, nej ua kom lub tsev rau qhov no kuv nyiam kom ua no ces kuv yog tus design rau lawv tias lub tsev tig no tig no tig no ces lawv ua ces kuv twb nqis nram nroog os ces kuv twb mus yuav khoom tias peb yog tej zaum peb yog nij ntshav, peb yog nij uas hlua khi tej tej ntawd los tsho hnav los ces khau los ces koj rau xaij dab tsi dab tsi no ces sau ces npaum no tus ces khaub ncaws khau tej, khaub ncaws no mas kuv twb hu kom lawv xa ua ntej kuv mus lawm thiab os. Ces txhua yam ces yog nyiaj mas yom. Kuv xav tias everything tag nrho li. Kuv cov mas feem ntau mas kuv yeej ua rau li uas lub neej qub qab ntau na yom, hnav khaub ncaws Hmoob los ua txog li txheej thaum ub los tej ntawd xwb na ces muaj lawv ib co lawv tias cas koj tsis hnav khaub ncaws xas kus ua ib zaug peb saib saib koj haib mus cas. Kuv mas tej zaum kuv tsis tshua phim hnav khaub ncaws xas kus thiab, kuv thiaj ua thiab tiag tiag kuv lub siab kuv pheej nyiam rau yav uas ntuj qub qab ntau ntau na yom. Ces li puas tas kuv hais ntawd no kuv nyiam ua keeb kwm khaws cia rau peb Hmoob tau saib tej ntawd thiab no ces kuv pheej ua rau yav ntawd, rau yav thaum ub ntau no xwb. Yog kuv kuj nyiam cov dab neeg qub thaum ub ntau thiab, rau qhov tias nws qhia rau peb cov hluas tam sim no hais tias thiab peb cov me nyuam hais tias yav thaum ub peb Hmoob nyob li cas los thiab lawv lub neej thaum ub zoo li cas thiab na yom. Peb raug tsim txom li cas thiab li cas thiab na yom. Ces nyob rau daim movie no kuv pom li, nyob daim movie no na, kuv saib qhov trailer xwb zoo li Hmoob tsim txom Hmoob xwb puas yog? Yog nyob rau hauv zaj dab neeg los yog zaj movie no mas nws ua txog li tias Suav ntiav Hmoob, rov tuaj tua Hmoob, Suav ntiav Hmoob rov tuaj ntes Hmoob no na. Ces Suav ntiav Hmoob tuaj tua Hmoob ces muab Hmoob cov ntxhais ntes ua niam ntiav rau Suav teb, ntes Hmoob cov txiv neej coj mus ua qhev khawb nyiaj khawb kub rau pem Suav no na. Ces tom qab ntawd ces Suav mam muab lawv tua, ces lawv mam li nti dim lawv mam khiav los mus no na, ces lawv mam tig los mus tua Hmoob tag mas lawv mam tua Suav no na, zoo ntawd na, zaj dab neeg. Ces Keem yog tias peb saib daim movie no peb kawm puas tau dab tsi nyob rau hauv no thiab? Kuv xav tias yuav kom kuv phua kiag ib qho tias qhov meaning yog qhov no kiag, qhov no mas twb kuv tsis qhia nej, tab sis mas kuv xav kom nej saib. Kuv cov movie mas kuv ntseeg tau tias ib daim no yeej yuav tsum muaj ib qho zoo nyob rau hauv na. Ib daim muaj ib qho zoo nyob rau hauv, tab sis mas nyob ntawm yus tus saib yus nyeem tawm los yog tias yus saib yus kawm na. Thiab ua li kuv hais qhov tseem ceeb mas kuv tsis muaj cov lus phem phem nyob rau hauv. Ho zaj no no mas kuv muaj cov lus muaj ntsis ntxhib na, muaj ntsis nchav no mas ib yam li tias ntsej muag tej ntawd na yom, ntsej muag dev ntsej muag tsiaj no mas kuv yeej siv rau zaj no rau qhov tias tos vim cas kuv siv li no. Vim tias thaum lawv muab hlua khi koj caj dab na, cab na, lawv muab ib sij muab koj ntaus ib teg, sij muab koj ntaus ib teg ces koj cov lus ne yuav tsum tawm rau lawv li. Ces cov lus no es kuv xav tias nws kuj tsis tau yog lus phem thiab. Tam sim no kiag kuv raws li kuv muab xav los thiab kuv muab saib los mus ces peb cov ua movie ces tshuav plaub tsib leeg thiab xwb, tshuav plaub tsib leeg thiab xwb mas ib qho no mas peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob mas cov lawv txhawb lawv yeej txhawb peb kawg thiab na, tab sis cov tsis txhawb los lawv yeej tseem tsis tau txhawb li thiab. Ces tus zoo yeej muaj tus phem yeej muaj, tab sis mas nws kuj nyob rau ntawm nyias txoj kev xav thiab ne, peb yuav mus yuam kom dej ci los saib peb, lawv twb tsis nyiam saib yus thiab no na. Tab sis mas kuv ntseeg tau tias peb cov ua lawm peb yeej ua li Thaib thaub thib peb ua tau thiab, peb yeej try qhov best thiab. Peb ua los peb yeej ua rau qhov thib ib na, qhov thib ib peb ua raws ntawm li kuv tus kheej mas kuv ua ib los rau keeb kwm na yom. Li kuv muab peb Hmoob tej keeb kwm, zaj no los yog peb ib qho dab neeg nyob hauv na. Rau qhov kuv mus rau sab tim ub ces cov laus lawv piav piav me ntsis rau kuv, ces kuv thiaj muab coj los sau ua zaj neeg thiab kuv muab txua me ntsis ntxiv rau kom nws zoo saib thiab na yom, kom tu siab thiab no ces thiaj tshwm sim zaj movie los thiab. Ho qhov thib ob no ces kuv xav ua coj los hais tias rau peb cov me nyuam saib kom lawv paub tias peb Hmoob yog keeb kwm zoo li cas, thiab tsis tas ntawd mas koj muab rau lawv saib ces kom lawv khaws tau peb cov lus Hmoob thiab no na. Ho peb ua nyob rau hauv no ces peb tsis muaj hais lus Hmab lus Meskas los lus lwm hauv lus txuas na, peb hais tseem lus Hmoob xwb no ces qhov no kom peb cov me nyuam saib lawv khaws tau lus Hmoob. Qhov thib peb tuaj no ces ua kom yus lwm hnub tias tsis muaj yus no mas yom, hais lo lus phem tias txawm tsis muaj kuv los kuv tej tub me nyuam los yog peb haiv Hmoob tseem khaws tau kuv daim no tias thaum ub peb muaj ib tug zoo no thiab no na. Ces qhov no qhov kuv ntshai thiab kuv xav tau. Ho muaj ib co lawv hais rau kuv tias nej ua movie puas yog ua yuav lub suab lub npe los yog nej ua ntshe nej nplua nuj tas no. Kuv tias yog hais txog qhov ko ces peb cov phej ces yeej tsis twv nuj twv nqi li, peb nyob tsev peb yuav tsev tas tab sis tam sim no peb tseem nyob, tej tug nyob tsev luam tej tug nyob apartment tej no xwb na yom. Ces nyob no ib ob hlis tsis nyob lub tod, lub tod ib ob hlis tsis nyob lub pem xwb no ces peb yeej tseem txom nyem. Ces hais txog qhov tias ua yuav lub koob lub npe, qhov no raws li kuv tus kheej xyov puas yog thiab, kuv tseem nrhiav tsis tau qhov answer rau qhov tias kuv ua twb tau yim zaj movie no, neeg twb tsis paub kuv thiab kuv twb tsis nrov na, ces kuv xav tias kuv cov movie raws li kuv xav kuv kuj yeej ua zoo thiab. Peb ua muaj qee zaj kuv yeej xav tias muab txoj sia mus pauv kiag thiab. Xws li zaj no kiag kuv tseem tau pw hmo plaub hnub nkaus na. Ces yeej zaj no mas peb cov ua nas xab nas hauv ces yeej raug mob txhua tus li, tab sis kuv yog tus sab tshaj no qhov tias qhov sib qhov hnyav kuv xav kom raug kuv ua ntej rau qhov tias kuv yog tus producer lawm na. Ces kuv tsis xav kom raug cov kwv sawv daws sab sab na, ces kuv yog tus sab tshaj. Ho ib qho tuaj mus kev ua movie no no mas nws ua li kuv hais nyuaj npaum ua li uas peb ua teb no yom, zoo li cov laus thaum ub lawv ua liaj ua teb, ua ntej koj ua zaj movie tau zoo, koj tseem mus zoo li lub roob lub hav koj yuav mus hom mus luaj mus plan ib yam li yus mus ncaws mus dab tsi mus hlawv mas mus khawb mus cog no yom, movie ces nws nyuaj mus ntawd thiab no na ces yeej khwv kawg nkaus. Kuv yeej xav kom ua cov niam cov txiv sawv daws nej ho pab txhawb peb thiab, pab txhawb peb thiab kom ua peb cov movie Hmoob no kom tsis yog kuv xwb los peb sawv daws cov ua movie kom sawv daws mus kom tau yav tom ntej thiab kom peb seb peb caum puas tau rau luag lawm ne. Ces Keem, wb sij hawm los xaus ze no koj puas muaj dab tsi hais rau koj cov fans los yog cov niam cov txiv nyob rau lub sij hawm no thiab kuv say goodbye rau koj. Qhov kawg no ces ua tsaug rau nej cov niam cov txiv los yog cov niam ntxawm los yog cov muam nej hu tuaj na. Nej hu tuaj wb tej zaum wb kuj txais nej tus puav, wb txais tsis tau nej tus puav nej txhob xav li cas thiab. Peb uas sij hawm tsawg tsawg ces tiag tiag mas xav cia lub sij hawm kom ntev ntev rau peb sawv daws tham thiab. Hais ncaj tias yeej xav muab cov movie no pub rau nej saib no mas thiaj li txhob txwm muab cov question los rau nej teb ua si no thiab kom peb lom zem. Thiab uas qhov kawg no ua tsaug rau cov niam cov txiv uas nej ib txwm txhawb txhawb kuv tas los li tsaib no nej pom kuv daim teev dej cawm siav ua nrog xab no yom, ces nej kuj tuaj txhawb txhawb kuv tom tsiab peb caug thiab. Cov uas cov txiv ntxawm los niam ntxawm los cov uas nej nqa ib pob kab tsib, ib pob txiv los ib taub dej los pub rau kuv haus los ib pob mov los pub rau kuv noj nyob rau tsaib no tom tsiab peb caug los tom qab tsiab peb caug ces zoo li twb tsis muaj sij hawm los hais ib lo lus ua tsaug rau nej li, cia li mus tsev lawm thiab. Ces hnub no kiag muab lub sij hawm no los hais ua tsaug rau nej sawv daws, thov nej zam lub txim pub thiab. Txawm tias ib xyoos ntev ntev no no es mam li tuaj hais ua tsaug rau nej los qhov no kuv ntseeg tias nej yog ib co neeg siab loj siab dav thiab siab zoo, nej yuav zam tau lub txim pub rau kuv thiab. Kuv los yeej tseem nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig thiab. Vam thiab cia siab tias xyoo no yuav rov qab ntsib nej dua thiab nyob rau tom tsiab peb caug, thiab cia siab tias yuav tau nrog nej tuav tes los nrog nej thaij duab ua si ua ke nyob rau tom tsiab peb caug thiab say hi rau nej thiab nyob zoo siab rau nej thiab. Yuav tau ntsib tus loj tus yau los yog cov niam cov txiv sawv daws nyob rau tod, thiab yuav tau txais nej txoj kev txhawb los rau kuv thiab na. Peb ua movie no ces ua li kuv pheej hais ntau ntau zaus los lawm, peb ua no peb twb tsis yog tias kuv tsis ua rau kuv tus kheej, kuv ua no kuv ua sawv cev tag nrho peb haiv Hmoob. Kuv ua tau zoo, luag haiv neeg luag pom ces luag twb qhuas, tsis yog qhuas kuv, luag qhuas tias yog peb movie Hmoob, yog peb sawv daws peb ntiag tug. Zoo li piv txwv zoo li sab nyob rau Thaib teb ntawd ces Peb cov movie los yog kuv cov ces tawm ces Thaib yeej yuav coj mus txhais ua lus Thaib nyob rau sab tim Thaib ces Thaib yeej qhuas txog peb lawm ces qhov no kuv twb zoo siab tias kuv ua tau rau Thaib paub peb cov Hmoob zoo tshaj li uas plaub tsib xyoos los yog peb xyoos dhau los no lawm thiab no na. Ces tam sim no Thaib twb ntshai peb cov Hmoob lawm ces qhov kuv twb zoo siab tias kuv ua tau ib qho rau peb Hmoob lawm thiab no na. Es kuv thiaj li xav thov cov niam cov txiv sawv daws nej tuaj pab txhawb kuv rau tod thiab. Movie mas muaj ntau ntau daim lauj, kuj tsis qhuas daim tod daim pem, tab sis nyob ntawm nej ho nyiam los yog nej ho txhawb xav tias txhawb tus no los yog txhawb tus no los nyob qhov ntawd yog nej txoj kev xav. Es kuv ua tsaug rau nej sawv daws na, ua tsaug nej sawv daws, vam thiab cia siab tias ntsib nej nyob rau tom tsiab peb caug thiab. Kawg no ua tsaug rau koj tus ua muam thiab na, koj tus ua muam thiab muab lub sij hawm rau kuv thiab ua tsaug rau Hmoob USA TV no thiab. Vim muaj nej thiab peb thiaj tau tuaj qhov no thiab thiaj tau cev ncauj cev lus los yog rau cov niam cov txiv nyob rau tom vaj tom tsev thiab. Ua koj tsaug thiab na, tsis muaj dab tsi rau koj thiab, tej zaum ntshe kawg muab daim movie pub koj coj mus saib xwb. Coj mus saib, tshuav qhov twg ntxim yuav kho no los ho qhia thiab es peb ces kev ua kev kawm na, kev kawm. Muaj dab tsi nej ho pom tias qhov no ntxim tias yuav txhab qhov no los nej ho qhia peb thiab peb mam li uas kho rau kom yav tom ntej. Ua li hais yog tau kev txhawb los ntawm cov niam cov txiv lawm no ces peb rov ua daim tshiab los peb mam li kho kho mus thiab. Ua tsaug na. Kuv hais rau nej ua niam ua txiv thiab cov phooj ywg sawv daws na, nco ntsoov daim no daim haib tshaj plaws nyob rau xyoo no na, yog tias nej tsis yuav los saib na, nej yuav khuv xim kawg nkaus li na, ok. Nco ntsoov peb tau mus txhawb peb cov phab ej nas ej no thiab peb thiaj li kom lawv rau rau siab ua movie rau peb saib, peb cov keeb kwm yav thaum ub dab neeg thaum ub thiaj tseem nyob, peb cov me tub me nyuam thiaj tseem kawm na, ok. Ces kuv lub sij hawm thiab Keem wb los ntsib no xwb, nco ntsoov kuv mam ntsib nej rau next Friday. Nco ntsoov txhob haus dej haus cawv hmo no na, yuav tsis zoo rau koj na. Mam ntsib nej dua, bye bye.